Cododd Urdd Sant Ioan hosbis yn y llecyn yma, a dyma darddiad yr enw Ysbyty Ifan. Yn y tŷ yma magwyd Orig Williams, yr enwog El Bandito. Ymlaen ar daith i fyny Rhiw Fawr ac i gyfeiriad Bryn Cyrff. Dyma groesi Pont Cletwch, lle safai Melin Wlân blynyddoedd yn ôl. Wrth fynd ymlaen, fe awn ar hyd ffordd y Porthmyn, heibio Carreg Blaidd ac yn arwain at adfail Bryn Gwyn. Dyma Bryn Gwyn, yma magwyd hen nain Abraham Lincoln, Ellen Morris. Awn yn ein blaenau ac fel y gwelir nifer fawr o waliau cerrig yn yr ardal, ond mae'n yna hanes nodedig i'r wal yma gan ei bod yn wal lydan, dywedir i'r enwog Thomas Prys fforddi ceffylau i gerdded ar ei phen i baratoi i fynd i frwydr. Ymlaen â ni am Blas Iolyn, lle bu'r môr-leidr enwog Thomas Prys yn byw, a'i dad Edmund Prys. Doctor yn y gyfraith oedd o ac yn gwisgo clogyn coch, ac felly ddoth yr, yr enw Doctor Coch. Yma gwelir tŵr ar gyfer crogi y drwg o gweithredwyr. Tybed ai yma ym Mhlas Iolyn cynwelwyd y llys gan fod y Doctor Coch yn ymwneud â gyfraith. Ymlaen â ni drwy tyddyn bleddyn a diwedd y daith ym Mhentref Oelas.